Congress Rachari Asong Mate Sarupathar Mandal Congress Committee Atum Asai Hemate Office Japra Lang Solong Kimrang Ponsi Sai Hem Kimi Kangpur Mai Kepaman Pon Lasun si kedam tang phai kuni ni phai krepor ni adabapor lakhain ko rahini Sarupathar MEC constituency ke parlo mate Bokajan subdivision ke parlo angkang Japra Langso National Highway Thongke Brasir Kep Atowar Pi Akung along Congress Rachari Asong Atum Lakhain ko rahini Sarupathar Mandal Congress Committee Sahem Kimrang Patang Ponsi Sahem Kimi Kangpur Mai Padupon Sahem Kimi Kangpur Mai long ke haingti Sarupathar Mandal Congress Committee Amai Phupen ke charipon amai long aluhi ke pachini apor Barnabas Terona hin pen jaipon lapen mai ke phalam the beklang pon thu Bangso mai long aluhi sarpo man pen abarim Karbiang Long Autonomous Council EM Rotoning ti Satra Teron in charge Sarupathar Junmili Teron Pi Surendra Singnar EKADC Chunbang atum pen ke chenglo pen nangan man pen ke do ke thekiding atum chetong dun si mai RDP dun Abarim Karbiang Long Autonomous Council EM Rotoning ti pen lam theke jai pona tengke nonang ke leji MP kilik apora hut ke Congress Rachari Asong atum haipa mipu Athema nona pora hut BJP Rachari Asong atum kidu kelak ara atum aphan kachenek Jesemet hormu hortar anam ke pasopen ke danglo Pinangan ason a hormu anam ke bat rat kachichak un ilu pusi non pen BJP asong along anta Congress Rachari Asong atum along si nangchepa okdun rin tipo pusi thampon Saihem Kimi Kangpur Mai long pinangan kachitong armu atum pen Congress Rachari Asong ke pangtang jialam the Congress asong ja atum pen than pachini pon Congress ke chudhini tum jitu di pulong hadi halada gitu meeting gitu pula swarni pensi gitu kado kabe Karbiang Long rais Karbiang Long ang kanglong polling station an atum bang pharo truck ga thongke ba truck ne ko ani stong ne din stami bang suri ke thomni sosie thaisi hada stong hala isi indication no je Congress bang ke non stami kangking la Balibathar ben presente rang Karbiang Long live